Hello viewers, welcome back to my channel once again. So moi aji ekta journey kuri ase. To apni khan dikhi ase rasta kineka ase se pura off roading. To moi logote aji sir bi ase, sir Bilal se, and then moi taike bi loina ahibo. Etia apni khan te taike bi kotha kurai dibo. To moi jun ekta kam nimite Sawa Changle, aman tu ena koi, Sawa Bosti, notun bosti khulina ja. Tate bungjibo nimite journey kurina aha, etia halfway te rukhina ase. To moi jun etia etu jaga nam bi pahori jaise. Chiong, Chiong. Chiong, Chiong nodi. Yate rukhina ase, eni 5-10 minutes rest kuribo karne. Etu time te apni khan te bi etu content banai na ani ase video toh. So, aki para banabole thakise, moi aki para video toh banai dibole thakise, hoile bi tara tari te thakise, etu nimite banabole para nai. To etia hi loi ani ase. To, yeah, dikhai dibo apni khan te Sawa Changle bosti bi kineka ase, aro ki kam nimite aha ase, etu khan bi apni khan te eni slightly koi dibo. De, etia moi sir ase, sir apni khan osor te loi anibo. De. Hi. I come here today. Etia as per the introduction of the etu malik para koa nishina, ami khan Sawa Changle te ase. This is called Chiong. Kindly show this. Yeah, yeah. Chiong. And we could not capture that moment since we were traveling, bike te travel kuri thaka para ami khan capture kuribo para nai, hoile bi etu ekdam bhal ase, nya cham hi nya cham laga jaga ase de. Nahoile bi restricted ase. Please. Nya cham, nya cham toh aru nya cham toh etu kiba toh, dusra manu khan para janibo karne kina kobo? Kiba ase. Pathor mas. Pathor mas. Pathor mas hi bishi pabo yate. Hoile olop restricted ase. With due consultation, aise koile toh. And the main objective of coming here today is about our Waha Island. Okay. The ENSF team is waiting for us there. Okay. Since when I was a LASU president, I was there. Etu kam tu, project khan tu, tate para kam start kura laga ase. Etu para tu, etia pathor tu, when I was a president, moi pathor tu uthai di kena thaka ase. Etia likewise, etia Mon Heritage, etu Mon Town te etia Hornbill chuli ase. Etu la age laga project e ase. Eight Tribes Heritage area, which falls under ENPO. To etu land tu ami khan tu freely ENSF khan ke ami khan para di kena ase. And representing the Tewu village, I'm the land owner there. So last, I'm not from Sawa village, but still then, as a leader, koi kena ami khan ke concern hua time te, to upai na thaki kena tahan para bi moi ke request kurina as a land owner. So aji tahan ke jai kena bi interaction khan kuribole ase, and we will bring up na ENSF khan para bi ki kobole ase. So I think this will be the first etu ami khan etu laga island. And this very wonderful place, and we will show you. It's an island, and tate ki kam kuri kena jabole ase, ENSF president khan para bi bhal para highlight kuri dibo koina. Now we will be there and we'll see you there, okay? Okay, koi dia nishina. Etia tate pungji ne, spot te pungji ne, apni khan te aman ki kuri ase, etu khan dikhai dibo. De, so keep in touch, skip nakurina sai thakibi. So guys, se moi bosti pungji se. Etu ase Sawa Changle notun bosti na, Sawa notun bosti khuli na ja toh etu ase. To moi niche te thaka para toh hoile pura view toh dikhai dibo napare, osor osor la ena dikhai di ase. Etu ase junction toh. Tate side pa aha ase. Etia sir moi jun aha toh hoile pura ena round kurina tate side pa ase. To Sawa toh etu ase. To Sawa Changle kurina notun aha toh etu ase. To ephale Longching pra aha la bi yate pra log pabo. Tate pra jaise koile etia Longching, Taubu ena kurina bi jai jabo paribo Tuensang phale bi. To etia etu toh hoile Longleng. Longleng te bi tate pra jaise koile Longleng te bi ulai jabo. To poila to hoile rasta to eman bhal thaka nai. Ajikali to rasta bi bhal dikhi ase. Etia moi jun shortcut loi na aha para to pura off-roading. Rasta kacha thakise. Winter hoa para birabo para ase. Summer te to birabo naparibo. See. This is Changle view. Ena ase de. Bosti, bosti ase hoile bi bhal ase, rasta bi bishi bhal ase, and then sapa sapi ase bosti bi. I come here again to explain you. Right here, please, na? Yeah. This river, it comes all the way from Tuensang, and this river is called Yangmun River. Okay. So it goes around, okay, like this. Etu koi kena ena round kuri kena ahi kena etu ase aro connection hua toh. Aro etu duita join hua toh khali 2 feet nisna ase distance. Hoile bi by those days the forefathers khan tate para permanently rakhi dia, naturally rakhi dia la etu jaga hua para toh etia tak nehilai kena ase. Etu para etu Waha Island koa tu etu jaga ke etu para koa laga ase. Next time, if you people come and come visit this place, etu mane ami khan Isor morom para etu, if it is under construction also, government para tu etia tu approve hobo na nohobo hoile bi, but still then we have already erected the stone. So you can come for picnic also, no problem. Na? Yeah. Then you can come and enjoy the place. These are the little things that we are updating you. So keep in touch. Yeah. This is the stone which I've been talking about, which we have already erected since 2016 and 17. It's a, ene sabi, more five, it's 18 feet. Woo! 18 feet tall. Aro 4 feet ghusi kena ase bhitor te. So once the government has declared, then there will be both side kahani thakibo yate. And you can capture from this side also. Yeah. Yeah, this is the, I think this is one of the viewers khan bi comments te bi kobi, etu pathor kina dikhi ase. It be wash, etu bhal para sapha kuri na aru maintain kuribole ase. Aji moikhan sob meeting kuri kena etu kobole ase. This is the hard work that which I have made. Etu ase moi laga tenure time te as a Longting area student president. So these are the things which I have done. So, age te koa nishina etu ase jaga toh hoile. Toh yate sawa Changle la bosti la khan bi ahina ase, and then yate ENSF la team khan bi yate ase. Toh ki discussing hoi ase, kina hoise, etu olop tahan te kotha kuribo dibo. Moi etia ama logote ENSF la president, tai logote ekta duita kotha kuribo. Toh sir etu ase, say hi please. Hi. Yeah. Acha sir, moi apni ke hudibole mon ja tu etu ase. Ami khan aji yate eneka jama hua tu hoile, kila maksad pra jama hua ase, etu viewers khan ke olop explain kuri dile bhal naki? Chalo. Hello viewers, subscribe to his channel, like it, share it, and please leave a comment when I talk about Waha Island. This, I mean, Waha Island, etu tu a very beautiful landscape with huge potential for eco-tourism. And ami khan poila para plan kuri ahise, etu jaga toh ena sai na kiba toh hobo lage koina. Toh etu para toh ami khan laga team khan ahina jaga khan jua rati punjise. Aji morning sob bosti solonda khan ke loina jaga khan sai loise. Bishi bhal jaga ase, very prospective area, and then The landscape itself is so captivating that moi tu wapas jabole bi mon nai. Hoile bi official engagement ase, etu para wapas tu jabo lagibo. Koa nisna, the purpose of us coming this time yate tu ki ase koile tu, jaga bhal para sai lobo, ena kurna ami khan laga tenure te dangor tu naparibo pare, hoile bi etu bar ami khan laga tenure te etu Waha Island te tu ENSF laga ghas lagabo koina ahina ase. So hopefully all heads high, Isor ke pray kuri thakibo that during our tenure something happens in Waha Island, aru that will be very, you know, beneficial for both the federation and also bosti Solanda khan aru osor osor bosti khan bi. This Waha Island, etu tu ami khan Sowa village, Konyak bosti laga bosti khan para ami khan ENSF ke, I think it dates back to 2014 or 15 te ami khan ke etu dina ase. It was during the presidency of our vibrant leader Sir Sasha, who is now the vice president of Eastern Naga People's Organization, ENPO. And then tai la general secretary thakise, Kokai Honang Konyak. Tai bi etia toh aro ENPO laga bi GS kuri ase. It was during their vibrant leadership, etu tahan ENSF te president GS tai jun para lead kuri na thakam te ami khan, etu ami khan Sowa bosti manu khan para etu mati tu dise. To tai jun laga tenure te hi ami khan monolith bi ekta uthai na ase, just by the bottleneck ekta. Etu opor te jaise koile tu etu mati, pani khora laga thik etu bottleneck ekta ase. Etu jaga te monolith bi tai jun para uthai di na ase. So we are looking forward that we will also inscribe some of the stories utu pathor te bi, aro ami khan bi etu bhabna ase ki we will inscribe some, at least something about how this Waha Island came into being in the guardianship or the custodian of the federation. Okay. So wish us luck. Thank you. Acha, etia moikhan yate Sawa Jangle laga, age te moi apni khan te bosti dikhai dia, etu la chairman ase. To sir, apni ke bi, like, apni la bhabna kotha aro team khan la apni khan discussing kina hoise, etu la viewers khan ke olop koi dile bhal. Hoi, eneka time dia karne bishi khushi ase. Ama khan etu Waha Island tu ama khan Sowa laga kheti ase. Kintu ENSF pra ketia etu Waha Island tu hole ENSF heritage hobo karne dibo na nai koina hota time te ama khan Sowa khan pra bishi khushi pai kena etu donate dise. Etia toh etu island te kinaka development hobo, etu apna khan hat te ase. Bhal pra aro jaldi pra etu develop kuribole try kuribi koina etu samjhai di ase. Thank you. Oh, hallelujah. We ask and pray. Amen. Thank you so much. Chalo, bishi khushi paise. Aro log kuribo. Hey. Meeting bi over hoise, bhat bi khai loise. So, etia toh hoile Mon te wapas jabo nimite olai jai ase. To, see, location etu ase, ena ase. Etu khan sob bishi dangor ase. Etia ghas khan bhorta hoa nimite ekdam jungle jungle nishina lagi ase, hoilebi etu khan sapha kuri dise koile view bishi bhal hobole ase. So, aji eneka ami apni khan osor te loi ana la video toh hoile apni khan ke etia ENSF la president pra aro village la chairman pra apni khan te koi dise. To apni khan buji rakhibo. Apni khan bhal pra huni loise pare. So, tai khan etu jaga te kiba ekta kuribo nimite bhabna ekta la maksad pra aji tai khan ena gather kura ase. To bishi deri pra tai khan eneka bhabna kuri na aha. Aji milai na takhan ena gather kura ase. To etu te Sir Bilal, ami duijon bi ahise. Te Sir Bilal bi, like, tai la time te age te tai koi dia nishina, tai la time te tai bi bishi hard work kuri na ena aha la ekta thakise. Etu nimite tai bi thakibole olai jai ena la kam te toh hoile. Etu nimite tai ke bi loi na ahise. So, yeah, Kali bisong apni khan te aro dikhai dibo. Etu jaga te ki banaise, nohole etu jaga toh hoile aji ena jama kurina meeting loa toh hoile ki nimite loise na. Jiwan bhal thakise koile, ami la jiwan bhal thakise koile, apni khan te etu update tu loi anibo, nohole ba dusra manu ekjon para bi update tu loi anibo etu laga. To ami khan sob pratna te hi ekta ekta ke madad kurina thakibo, kam tu success hobole dibi de koina. Aru viewers khan, apni khan ke bi request kuribole mon ja, channel te aji first time view kura la hoise koile, morom pra apni khan la support lagi ase, subscribe kuri dibi, likes kuri dibi, comments kuri dibi de. Thik hai, aji karne iman hobo. To sob manu bhal para thakibi. Next update te log kuribo. Nei. Chalo, bye bye.